Каяша уйрӑм пуҫтарасси, ӑна уйӑракан станцисене хута ярасси, ҫӳп-ҫапа турттарнишӗн вӑхӑтра укҫа пуҫтарасси. Ҫак тата ытти ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра ҫулталӑк ытла ҫӳп-ҫап реформи пырать. Регионти 21 яла хальлӗхе ҫак ырлӑх ҫитмен-ха. Сӑлтавӗ ятарлӑ техника пырайманнипе ҫыхӑннӑ. Хальлӗхе 14 пине яхӑн вырӑнтан каяша турттараҫҫӗ. Вӗсенчен 3 миллион кубометр ҫӳп-ҫап илсе тухнӑ. Каяша турттарнине видеосӑнавпа тӗрӗслеме те пулать. Реформӑн тепӗр тапхӑрӗ – каяша уйрӑм пуҫтарасси. Ҫӳп-ҫапа икке пайлаҫҫӗ. Тепре усӑ курмалли хатӗр-хӗтӗр, апат-ҫимӗҫ юлашкисем. Хальлӗхе ку пилотлӑ проект пулин те малашне пурте ҫавӑн патне ҫитмеллине палӑртрӗҫ ларура. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта 37 контейнер лартнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта – 9. Шел те, хальлӗхе ҫынсем каяша уйрӑм пуҫтарма хатӗр мар-мӗн. Ҫынсем контейнерсене пӑтраштараҫҫӗ е тепӗр хут усӑ курмалли ҫӳп-ҫап шутне мӗн кӗнине пӗлмеҫҫӗ. Ку енӗпе халӑха ытларах каласа памаллине те палӑртрӗҫ ларура. Ачаран воспитани пани кӑна пуль. Урӑх, урӑх курмастӑп нимле те, нимле май та курмастӑп. Эпир ача чухне малтан шкулта макулатура пуҫтарттаратчӗҫ, металлолом парапӑрччӗ. Вот халь шел пулин те ун пек ҫук, ачасене ачаранах вӗрентмеҫҫӗ. Енчен те пуҫтарнӑ пулсассӑн, тен, мӗнле те пулин парса хавхалантарнӑ пулсан ачасене вӗт-ха 5 тенкӗ те вӑл хавхалану. Ун пек пуҫтарнӑ пулсассӑн, тен, ачасем хӑнӑхса пынӑ та пулӗччӗҫ. Халӑх если пример кӑтартсан, ящикӗсене лартса парсан, кӑштах льготӑсем парсан, яланах тӑвать ӗҫе ҫавна. Детский парк Николаевра унта ковчег пур, за уголок. Вот унта этот акци ирттереҫҫӗ, мӗнсем параҫҫӗ, пырса панӑшӑн хутсем, этот, это всякие, этот вара мӗн параҫҫӗ, билет кӗрсе курма пултаратӑр. Каяша уйӑрма Ҫӗнӗ Шупашкарти станцине илсе каяҫҫӗ. Республикипех кунта турттараҫҫӗ. Ҫул картти тӑрӑх уйӑрмалли станцисем тата 3 районта уҫмалла. Вӑрнар, Канаш, Патӑрьел районӗсенче. Вӗсене пӗрне те ҫӗклеме пуҫламан. Федераци хыснинчен уйӑрнӑ 49 миллион тенкӗ укҫапа оборудовани илнӗ пулин те ӑна хута яман. Ларура халӑха каяша уйрӑм пуҫтарас тӗллевпе хавхалантармалли мелсем пирки калаҫрӗҫ. Вӗсенчен пӗри вӑл тӳлеве пӗчӗклетесси. Икӗ контейнера уйӑрсан 7%, ытларах пулсан 10% таран. Ку енӗпе строительство министерстви ӗҫлет. Ҫывӑх вӑхӑтра саккун проектне хатӗрлессине пӗлтерчӗҫ. Олег Николаев проекта ҫынсемпе сӳтсе явмаллине палӑртрӗ. Халӑх шухӑшне тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Хальлӗхе каяша турттарнӑшӑн тӳлемен ҫынсем те йышлӑ-ха. Халӑх парӑмӗ 239 миллион тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков.